Più che altro mi da fastidio il sapore del sangue Comunque è senna di C Stavolta Ce l'ho avuta anche sul meno E com'era? Ha fatto schifo al cazzo Oh Ha trovato scuse Ha trovato scuse immagino Ha continuato a dire Stavo alla ca Poi quest'altro Non è una di Gary Ma io Non è una di Gary Eh vabbè Ma come attacca da lontano Non capisco Ah ah stealth Ah ah Dopo una partita a gioco di essere della nave Il gioco della nave nostra Ah ho visto un pezzetto ieri Ma è troppo divertente La gente si sta spaccando da ridere Io pure Ti dico soltanto che prima di crash Poi in un certo punto mi hai crashata la live E sai quando crasha la live Si Troppa Cioè la gente è stupida Pensano che sei morto tipo Magari Ah c'è gente stupida Che pensa che sei morto Definitivamente E altre invece Magari sono lì Stanno guardando da host Da un altro canale Di conseguenza Proprio l'host Ah è vero che fa O cose simili Eeeh Praticamente Cioè fino al momento del crash Non sono mai sceso sotto i 200 Per quanto la gente sta Per quanto la gente sta piacendo Quel gioco E' good per un random game nuovo Si si Cioè su LOL eravamo in 300 330 Poi boom Siamo scesi 260 250 Poi Piano piano col tempo Considera oltretutto C'erano due fattori Primo Ok che è un random game Del cazzo Un indie del 2015 E secondo stavo Cioè stavo andando Un po' in là Con la mia fascia varia Tipo mezzanotte Ah è vero è vero Stavi Anche quello va Infatti me Mero meravigliato Hai trovato così tardi Abbiamo già stabilito Come funziona qua Bang Comunque anche loro C'hanno una combo Loro sicuro hanno a vicenda Eh Ci hai pensato Si ma Non basterà A quale costo Oddio Oddio Io il problema è che ho finito Tipo il mana prima Usandolo a casa Il mana flow ce l'hai? Si ce l'ho Cioè Ok Non c'è andare Quante volte Quando c'ero ivern insieme Mi sbagliavo Cioè mi sbagliavo E lì che cliccavo sul nemico Improvviso mi faceva l'acqua E puff Mi trovo sotto torre Bang Mi cade questo danno d'aria Ma c'ho l'attack speed Buggato Tipo Nel senso E' stralento Quegli auto attack Oh Oh ma che cazzo è Che hitbox è No Mi salto My bad Io quasi andarci Sei pronto con l'ignite Su questo raga Non ho la Q Comunque ha un doppio I Eh vai Ma non fa niente Vado col flash W Oh Vai No Mi salto la Q Va bene così Tempo dei dei cespugli Quando vuoi io ci sono Però il mana ne risente qua Inizio a piazzare Vai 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 Bang Quanto mana c'ho Ancora un bel po' A me manca Tra quanto arriva la piantina Tra un bel po' 60 mana Vai non c'ha più mana Emmeno lei La what ma Mi stavo pensando Nella nostra Italia Non c'è spazio Per i campi Oh Sta botta è un po' Più difficile Bang Nostra No Non è bastato Oh Dove ho fresciare Pure io Che palle Questi sculati Ecco Ho sprecato il mana Premo Vabbè Dai Dopo sta wave vai back Così torniamo a poccare Non c'è Faccia Non c'è Oh Non c'è spedio Non c'è spedio Che però non è qui Non c'è spedio Ma cerchiamo a pushare Sta wave andiamo back Eh con tutte queste cure Sono un po' Un problema Eh lo so Abbiamo bisogno di scalare Un pochino in più Devo andare back qui Ma c'arriva la wave Eh sì No non arriva sotto torri Se ce la fai pushare la duma Io sto senza mana Senza niente Ok prendo questa Oh buono Ok già col primo back Siamo messi molto meglio Perfetto Ma twitch Ma si fan ste cose Questa è un po' Sì Questa è una morta di grugs Ah no Qui No è crackstop È crackstop Spalle Doggiato dall'altro lato Riusciamo a fare Se abbiamo il tuo ignat Forse ci riusciamo 100-0 Uccire la sua raga C'è lo sassuido L'ignat Però il double heal Non serve a niente Il flash non ce l'ha ancora Vai Bang Questo è stato Un bel 100-0 Mmm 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 Ressitata Mannaggia Mmm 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 Allora Ci sono state piccole difficoltà tecniche Ho calcolato male il ranger Indeciso Vado in Non vado in Alla fine ho deciso Ma meglio dare più confianza agli avversari Mmm Alla fine ho deciso così Non so se è stata la scelta giusta Però io Me la son sentita così Ok c'ha la ulti sto coso E' sicura pure con la ulti Dallo scudo Si fa cose con la ulti Ragazzi Non l'ho vista Adore E' tutto buio No ulti spero Questa settimana No ma meglio quanto si curano sti due C'ho il heal comunque Sto arrivando Ho guardato Bang Oh Twitch Ma è arrivato da visibile Ok va bene così dai Mi ha preso un po' di summon Un po' di cose Adesso con Daisy Cambierà tutto Dico di star senti qua Ci mando Daisy a controllare Ma che bello Fai cercare con Daisy E' bellissimo Io spero faranno un champion Che controlla l'unità Un po' più complessa Perché non lo so E' super figlio Che c'è qualcuno Che mena per te Però sono sempre Strasemplice Tutte le copie ci sono Occhio a questo Mettiamo un champion Qui Soraka Mannaggia Che prendono Vabbè Con che danni mi ammazzano Scusa Oh C'ho lei a 1 Oh la multi Non so nemmeno bene Quanto danni faccio Per la roba Non tanti Non tanti però Non avevo ancora lo scudo Purtroppo Me ne fatti 300 Ma quanti Vabbè 250 Mi sa Perché pensavo peggio No no Ma non fa tanto danno Devo dire Azir Pure è semplice Ragazzi Cioè Autoattaccano le cose E basta Qualcosa tipo Che c'ha un Manovra Un'unità a distanza Che fa skill Eccetera Azir Si fa la roba Fa i soldati Fa il fu Ma io voglio Uno che guida Un robottone Qualcosa Non lo so Giusto Giusto Perché non piazzi Basce Non so mai Come piazzarli Più che altro Se non per pocare Eh li piazzi Vicino a loro E poi dopo Gli dirò robe io Cioè tipo Dove stanno Per farmare Mari un po' più al lato Rispetto a dove stanno I minion Ma adesso Col mana Non c'è più problemi No non fa Appena arrivo Ecco qua Ho live in mid 5-0 Comunque È la nostra Eh si Strano Strano Ho la E Ho tutto Dai su ti tiro Daisy Per te Quindi Ho visto Flash migliore Poi la cosa bella Di Daisy Che tutto Di Daisy Scala con la P Si però Scala veramente Brutto La D scala Con la P La vita Scala con Si lo so Però Scala pochissimo È veramente Un peccato Hello Sto arrivando Oddio Ci ho ripensato Bello Boom Bang my boy Ciao Siamo Roberta Villa Tra un po' Si inizia a spammare Ancora di più Lo scudino Eh So close Tempo di c'è scudio Ok ok Tempo di tirare un po' Di E qua Ci arriva? Ah Per pochissimo Ti senti al sicuro In quel cespuglio Che bello poccare così Vada lì Stai pure in cespuglio Aspetta Ah Mannaggia Ho sbagliato Scudo C'è scuglio C'è scuglio C'è scuglio What? Non è stato nessuno Dov'è andato quell'altro? Certo che sta cura È veramente fastidiosa Mi serve un morello Perché Se veramente C'è scuglio C'è scuglio Ah È presa L'ho presa Nice C'è lei Arriva Kali Corriamo in qua No Eh Invece Corri qua Corri là Esatto Tu corri là Ciao Uno e due Si salverà Ok Oppure Oppure Entrammi Ho fatto la scelta Peggiore Non per questo è 0-2 Bang Sì sì Controli il cespoio Bang Bang Se mi faccio il morello No Il morello forse no Ma se mi faccio tanto AP Non riusciranno A pure essere abbastanza Vediamola così Giusto O il support so io Al massimo Lo faccio io Ma troppo mi spingono Grazie ragazzi C'è il Ludens anche te Oh si è messi bene Con le build A voglia A voglia Meglio i game Così un po' più combattuti Così Esatto Più combattuti Sì I nemici Si furano di più Sì Praticamente sì Come si chiama questo team Questa bot Intendi È la bot della foresta O di Greta Per gli amici Oh sto arrivando C'è un po' tanta gente Però Lasciami C'è spuglia in mezzo Oppure vabbè Io becco questa Beh comunque c'è Daisy Che sta a far strage Non avrà scaling altissima Sta a far strage Come ci muore Eppure di picchiare Daisy TAC A casa Altro che radicali liberi Bang Oh questo è un red buff Aspetta che lo prendo Molto volentieri A casa A casa A casa Gustoso Aspetta che succhio Anche un po' questi Che bello C'è delle bombe Ego sostenibile Oh Finalmente Non ho manco preso l'assist Eh non ci arrivo Oddio C'è spuglia in avanti C'è spuglia in avanti Aggressivi Ce n'è un altro? No finché vuoi Bang Eh vabbè Maledi Aspetta che prendo i soldi Arrivo subito Venite amiche rocce Ah 80 gold easy Non si buttano Sto 80 gold Arriva pure Carne Quanta gente Arriva anche a Kali Tutti Qui c'è parecchi Stacchi a Mejai Volendo posso fare Posso fare il coso qua Allora faccio il Mejai Dai Anche se Arrivo Beh prendi il Mejai Oddio Eh Tanto c'è Red Terri full Sì sì Finisce adesso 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 vi tiro Daisy Così imparate Ecco Oh guarda lì che botte Che tiro Daisy Guarda che fa Un bel danno Daisy Guarda lì Ma infatti C'è la sua Tuck Vieni vieni Picchialo Oh Quando ci sei Da mio scu Vai No È lentissimo Attaccato Ti rende Ti fa venire un'ansia Quando ti viene a sto gente Aiuto Ah beh Proprio così È arrivata la notizia Di The Matcha Dalla Toplin Tanti fan Quel diserbante Super stress Ottimo Reven Complimento Bella Mizzora Ottimo Pyron Ottima botte Non me l'ha mai consigliata Nessuno Evermanger Un giorno la faremo Ma quel giorno Non è oggi Nemmeno domani E nemmeno dopo domani Single volubre Era troppo bella Come botte Ma noi abbiamo Un sacco di botte Super belle Qua Quello l'ho fatto Eh Nessacali Everyone kill Yes Non si può dire lo stesso Di Skarner Vicino all'icona del campione Penso sia questo Ma Tutte le cose Potrei chiedere Questo Arrivo bot Uh C'è Senna Hello Maboy Per la foresta 140 gold Eccomi Eccomi Mamma mia Quanti schiaffi Oh non c'è Non me No no I schiaffi Chiamo noi E lei Non ha capito un cazzo Bang Oh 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 Aiuto Quattata Ah Eh Sto arrivando Ripensare Che pazzo Che pazza Che pazza Che pazza Che ha tirato Taa Banhammer C'è spugli C'è spugli Bang Botta Botta della foresta Troppo forte Zero counter Play Hanno ucciso Daisy Altri c'è spugli C'è spugli Sì Piovanti Vuole me Pezzo di merda Buono Non ho preso L'autotacco Sono soddisfazione Sto c'è spugliando Ovunque Eccolo Ah Qualcuno è in lato Bordello Daisy di nuovo È tornata Oh Ripsoraka Oh Daisy Daisy Guarda Daisy Guarda Daisy Easy 1v1 Easy Non mai visto Quanto tempo C'è messo Cioè Hai preso una mira E Sì Tre volte Ha provato A dare una mazzata Daisy Più forte Del team nemico Come se si è Non è scelta Nemmeno Daisy Secondo me Comunque Al momento Una shock Se fai Daisy 1v1 Contro Skarner Secondo me Vince Daisy Ma sì Ma sicuro Che vince Daisy Sicuro Che vince Daisy Come si fa A farmare Con Ever Jumble Semplicemente Marchi Campi Gli tocchi Gli tocchi Sopra Marchi Campi E dopo Un tot Li puoi Ci tocchi Di nuovo E li Prendi È Magico È magico È magico Ci sei per un'altra Jacopo Ma sì Sì Dai S C'è lo studio Non ho Non ho Vincoli Twitch 5000 danni Complimenti Ho fatto meno danni In Sraq Vabbè Comunque Questa botta È troppo forte C'è niente Da fare Cassio Beia Vogliamo 've